Wow! Yeah. Wel, mae pawb wedi gofyn ble mae'r Pafiliwn Pinc. Mae gynnwn ni Pinc nôl yn y Steddfod. Pam gerddus i mewn, o'n i'n meddwl bod ti wedi tynnu'n ddarnau'r syniad o Delyn. Ie. Yeah. O, gwych! Os o'n i'n meddwl, os o'n i'n meddwl. So, aerodynamic telyn yw e. Styrofoam glas i mewn tu fewn e. A mae fe'n gyd yn covered mewn car body filler. Fi'n mynd drwy'r tel 5 tub. Ti'n gallu ishta yna fe? Mae'n ffordd ddal dy bwysau di? Na. Okay. Yr idea oedd cael pobl i fel sgrenu ar fel bit o fabric a fel clymio ar y strings i gael gwynt basically chwathu. Mae'n creu gank i hun. Ie. Felly wrth i'r gwynt i fynd trwy'r maes, mi allai fe... Gallai ti gael sŵn? Mae'n cyn i ni cael rhan dim amser da fi mewn mis. Ond ar syniad, gwych. Dwi'n caru y lliw. Dwi hefyd yn licio'r bariau yma de. Mae'n dda tanna y telyn, ond mae'n hefyd yn deud rhywbeth am yr Steddfod Coll eleni oherwydd bod ni gyd ddim wedi gallu mynd ar y maes. Ond mae yna rhywbeth hefyd o ddefnyddio haearn. Fi'n meddwl, wel, mae yna gydernid o ran diwylliant a iaith, felly mae e hefyd yn rhywbeth cadarnhaol edrych ymlaen. Beth y glad na Betsa'n sylwi to telyn o dde? Wi'n gallu gweld plant yn cael ei denu hwn, wirioneddon. So ni'n licio gweld o wedi codi de. Ella bod ar, os di ar dir gwyrdd, bod o ar dir gwyrdd sydd wedi codi. Dal cwbl o bit fi'n creu mae'n ffixo yn y fe, ond...